orang-orang yang berinfak alladzina yufiquna fi sabilillah yang berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala thumma la yutbiuna ma anfaqu man nawwa adza kemudian mereka tidak mengiringi infak mereka dengan perbuatan man dan bermuatan perbuatan, perbuatan adza apa pahalanya lahum ajruhum inda rabbihim bagi mereka pahala yang spesial untuk mereka inda rabbihim di sisi rob mereka itu pahala khusus pahala spesial kemudian Allah tutup mengatakan Wala khawfun alaihim walahum yahzanun dan tidak ada kekhawatiran atas diri mereka di hari kiamat kelak, di hari akhirat kelak ketika mereka meninggal dunia. Walahum yahzanun dan tidak ada kesedihan bagi mereka. Ini luar biasa. Janji dari Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang yang bersedekah maka mereka akan mendapatkan ganjaran khusus dan tidak perlu khawatir jika mereka meninggal dunia dan tidak perlu bersedih atas apa yang mereka tinggalkan. Namun sedekah bagaimanakah yang mendapatkan ganjaran seperti ini? maka Allah menyebutkan syaratnya dalam ayat tersebut. Kata Allah Subhanahu wa taala alladzina yunfiquna fi sabilillah. Pertama dia berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu berinfak di jalan yang benar. Dan firman Allah fi sabilillah mengisyaratkan atas keikhlasan. Bosnya seorang berinfak hendaknya ikhlas bukan karena mencari pujian, bukan karena mencari sanjungan, bukan karena tidak enak sama orang lain. Ya, tetapi benar-benar dia mencari wajah Allah Subhanahu wa taala. Karena siapa yang berinfak karena ria maka tidak akan diterima pahalanya sama sekali. Allah menyebutkan dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adzaa, kallazii yunfiqu ma lahu nas." Kata Allah wahai orang yang beriman, janganlah kalian batalkan sedekah kalian dengan perbuatan al-mann dan perbuatan al-adzaa, kallazii yunfiqu ma lahu riaa'an nas. Seperti orang yang berinfak hartanya dengan ria Fathaluhu kathali Sufwanin alaihi turab, fAasabuh abil fatarakhu salda, la yakdirun ala shayin mimma khasabu. Kata Allah Subhanahu Wa Taala perumpamaan orang yang berinfak karena dia seperti batu yang benar-benar licin di atasnya ada tanah, kemudian ditimpa dengan hujan yang besar maka kemudian tanah tersebut hilang dari batu tersebut tidak ada satu butir pun yang tersisa. Itulah perumpamaan orang yang berinfak karena dia ketika ada batu yang licin, di atasnya ada tanah. Orang melihat tanah tersebut seperti tanah yang subur. Kalau ditaruh benih, maka akan mudah menumbuhkan tanaman yang subur. Orang terpedaya melihat tanah tersebut. Ternyata tanah yang subur tersebut terletak di atas batu yang licin. Begitu terkena hujan, bukan menumbuhkan tanaman. Bahkan tenam, tanah tersebut semuanya buyar, tidak tersisa satu butir pun. Demikianlah orang yang riak. Orang riak ketika dia berinfak, dia merasa dapat pahala yang banyak ketika di akhirat kelak ternyata dia tidak mendapatkan apa-apa. Tidak ada satu pahala sedikit pun yang dia dapatkan sebagaimana tidak ada tanah tersisa satupun, satu pun, satu butir pun yang ada di atas batu tersebut. Pertama, sedekah ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak riak, tidak mengharapkan pujian, bukan karena enggak enak sama orang lain, takut dikatain orang ini dan itu, tapi benar-benar murni karena mencari wajah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, sedekah tersebut hendaknya bersih dari hal-hal yang bisa menggugurkannya yaitu alman dan al-adha. Apa itu alman? Alman adalah bersedekah dengan merasa kita punya jasa sama dia. Kita merasa dia punya hutang budi sama sama kita. Itu namanya alman, bersedekah sambil menganggap kita lebih tinggi dari dia, sambil menganggap dia punya hutang jasa sama kita, itu tidak boleh dalam syariat. Seorang kalau bersedekah murni karena Allah Subhanahu wa taala, mencari wajah Allah, bukan untuk mentang-mentang, merasa lebih tinggi daripada orang tersebut. Itu disebut dengan alman. Kemudian al-adha. Al-adha artinya menyakiti. Menyakiti orang yang kita sedekahi dengan kita sebut-sebut. Saya pernah membantu si fulan. Atau kita cerita sama orang lain. Atau kita bilang, tidak kau ingat dulu saya yang bantu kamu. Ya. Atau dia mungkin memakai baju baru yang kita berikan. Kita bilang, baju bagus sekali bajumu. Siapa yang kasih. Intinya kita berkata-kata atau berbuat yang menyakiti hatinya. Maka ini semua akan mengugurkan sedekah yang kita lakukan sehingga tidak mendapatkan pahala sama sekali.